pawl hong kiawn hi, tu samsam o guai. Na tut samsam kei ni a kitu nuam lo hi lo ai. Hong ne phei lai ve vuai lamah. Khatvei bek i muh ngei lo, i zak ngei lo. Khatvei bek i zak ngei nawn lo a, i muh nawn lo ding pen i hamphat dan. Ok, kipan ni maw. Ena, hih pen a huang sung ina hih takah tua gan gawhnate a omna pen hih mun. Ena, hih a kong kha gen leng hih pen tua Israel te hun lai a amau i a lut theihna kong kha khat bek om ta pen hi ena, a lutna le a pusuakna. Ena, John a lian 14 sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, keimah in lampi le thuman le nuntakna kei hi. Ena, hih biakbuk sungah a lut theihna, a lutna le pusuakna kong kha om. A huang sung a lut theihna ding hih kong kha bek om. Tua khit ciangin a siangtho mun sung a lut theihna ding hih kong kha khat bek om. Tua khit ciangin siangtho mun pan a siangtho bel mun lut theihna ding kong kha khat bek om. Tua hi a, Topa Jesu in keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi hi. Keimah tung lo in Pa kiang kong pai thei lo. Ena, hih lai biakbuk sung lo in Pa Pasian kiang kitung thei lo. Tua ciangin Late lian 77 a neu 13 ah David in bang ci hiam cih leh, Pasian aw, na lampi in, ei pau in bel siangtho hi. Ei hang Mangpau ah, Thy way, O God, is in the sanctuary maw. Topa aw, na lampi in biakbuk sungah hi. Hih kumpipa David in hih biakbuk sung lo ngal Pa kiang tung thei lo cih thei ciangin aman, Topa aw, na lampi in biakbuk sung ka hi. Tun biakbuk sung lut leng tua gate ah khala li om maw. Hihte amau hun lai bang hi leh amau khui khawm ni. Hang ko hih ci ka khenna pen khala li om ci i theihna. Ina tun kidotna kinei ding maw, quiz kinei ding. Na theih vua leh ciah thei, na theih kei vua leh na theih mate kong full ding. He, masa penpen a baih ding ina, a kang i limcina thei hiam na? Sianthona, ha, Pasian i sianthona. A san e leh? Sisan. Hi zaw, sisan maw, Topa Jesu sisan. Okay, ken ei pawl thei khang ina, purple. Ha? Vangliatna, kumpi hihna maw, royalty. Ina, tua nidang lai, tun bel kinei theihna, nidang lai bang hi leh, amau hi kumpi suante, mihaute, vekin hi purple robe cina, tua purple color, puan kualpi a nei thei. Ina, okay. Tua leh a tawpna penpen. Ya, ya, blue. Ha? Hello, deuh. Thukham, Pasian thukham maw. Maw, hih Siam Peter laibu sungah Pasian in tua Israel te kiangah amau i a ban uah tua bang a le hih blue na khat dan neisak maw, blue color neisak. Tua in pen tun amau bang na khat gu ding hi leh amau tua piayang pen mu ina Pasian thukham a phawk thei nei. Tua ciang hih pen Pasian thukham maw, blue. Ina, lut suk leu cin, a masa na muh ding tua mai a pen, tua pen gut. Ina, tua pen gante a hal khit ciangin a piang gut pen amau tua mai a koi. Tua i limcina pen mawhna a hal khit ciangin, tua dan a piang i mawhna te pen ei kiangah kik nawn lo maw. I mawhna a mai khit nak pen ei kiang pan mai ka hi cina. Ina, tua khit ciang hih pen meihal biakna tau hi ina, Tua a ap ni uh ciangah vantung pan a mei hong kia suk. Hih pen amah Lai Siangtho hi a cih zah mah, amah hun ah a lam zah mah. Ina, sing khat sing tawh kibawl hi ina, a tungah sumngo kizut mah. Tua khit ciang amau hih tua mei pen mit thei lo ding. Tua mah bangah mun dang pana amau mei hong keng kha thei lo ding ci. Tua siampipa Aaron i tapa tegel, tua tegel pen amau zu kham ina, amau Pasian thumang lo ina, amau pualam pana mei hong keng uh. Hong ken tak ciangah hih a huang sung a tun ciang Pasian in vantung pan mei tawh, mei kiasak ina tua tegel that. Pasian in hih biakbuk sungah mun dang pan mei pen deih lo. Amah i biak mei bek zat dingin deih. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah sim suk leng tua Sawltakte sung bangah mei pen Kha Siangtho hi cin na. Tua pen Pasian in vantung pana hong piaksuk pen Kha Siangtho. Ei hang mun dang pana hong ken uh pen kha nin. Ei ciangah ei bang ei le ei i kisittel ding. I kikhop ciang Sabbath nisim, Friday nisim kikhawm deuh. Ei hang tua i kikhop ciang bang kha hiam i puak maw? Pasian Kha Siangtho hiam, ei kei le kha nin hiam? Bang hiam cih leh Pasian in ama biakinn sungah kha nin deih lo, Kha Siangtho va deih hi. Tua khit ciangah hih a kikah tuikuang. Ina hih pen Lai Siangtho in bangzah bawl, a bawl le a neu zah pen Lai Siangtho in hong gen lo maw? Ama kuang tawh tua ciang nuai ah khat lei tua ciang tungah tui om. Ina hih pen siampite amau a khut le a khe sawp ina hih gan gawh mai tua ciang tung biakbuk sung a lut ma a khut le a khe sawpna nei. Ina hih pen amau hih tua hun lai-a nupite i limlang tawh kibawl. Ina tua hun lai-a ei dan a amau i khong khong nei lo maw, siampi kizaih bing na ding ei ta zong. Ei dan a limlang khong no no khong nei lo. Tua ciangah amau hih dan a sumngo pen i dan lai ina. Tua pen amau bang ci dia, kawlbet sa zut siang. Tua hi leh amau mel kimu kik. Tua pen biakbuk a lam uh ciang amau nupite in amau i sumngo limlang pen khekhia ina tua tawh a kibawl. Ina sungah tui om. Ina ganai ci mah bangah siampipa in, ei ta zong siampi lian ta in gan gawh mai ta zong biakbuk sung a lut ma a khut le a khe sawpna nei. Tua hi leh dena i gensa biakbuk pen nai bangzah kihong a la i thei lai na. Nai 9, i ca kikhak hun leh nai 3. Nai 3 maw. Tua hun ciangah siampipa in aman, siampi lian pen ta maw. Aman hi ama innkuan le hi Israel-te a dingah tuuno hong keng. Ina tua hun laitak pen Israel ten bang hiam cih leh amau a nasep khempeuh bangbang ahi ta zong tua nai 9 pan nai 3 sung pen tua lian ah a nasepte uh khawl ina amau biakbuk lam ngai ina thu ngen maw, siampipa in amau a ding gan a gawh laitak. Tun Daniel sung bang en leng, Daniel zong tua zalian ten a mat theihna tua. Amau Daniel pen tua hun ciangah aman a kawngkhak khawng ding ina Jerusalem lam nga ding ina thu ngen ding cih pen amau thei. Tua hi ciangah tua hun lian pen amau ngak ina tua dan a a mat thei. Bang hang hiam cih leh tua laitak a hi Israel-te pen Pasian in tua hun tengah hih biakbuk lam nga ding a sawl. Ina tua hun laitak siampipa in tuuno khat keng. Tua tuuno pen aman go ina, tua khit ciang tuuno pen hiah hau. Tua khit ciang a si pen siangtho mun sungah paipih ina, tua takah aman tua a namtui halna tau kil li om ina, dan ciang mun ina, tua takah a si pen theh. Tua i limcinna pen, i mawhnate pen tua sungah kiciamteh cihna limcin. Tua pen zingsang nai 9 ciang khat vei, tua khit ciang nitak nai 3 ciang khat vei. Tua pen zingsang le nitak biakpiakna. Ina tua kikal ah mawh maisakna biakpiakna ciangah kap het ina tua na pai to dia. Ina ia mungkap pen Israel hun lai-a mawh neite ci ni. Ama biakbuk sung pai ciangah aman tuuno khat keng ding. Ina hih tuuno pen a si dektak hi thei lo, cina hi thei lo. A hoih, a neih pen lak pana a hoih pen ahi ding. Ina ama biakbuk sung lut ciangah siampi ten pen kawngkhak ah va ngak ding. Tun mi khempeuh in tua Israel te hun lai-a mi khempeuh in tuuno tuu pen lei zo lo. Tua hi ciangah Pasian in bang ci hiam cih leh tuu na lei zawh kei vua leh vokhu nih. Tua vokhu nih nong puak zawh kei vua leh mohvui ciangah tua hong keng thei maw? Tun ngaihsun leng. Tun ei hun laitak a ding mohvui pen hamsa lo ei ve maw, ya, Walmart ei ta zong, Kroger ei ta zong, kawsai khat peuhpeuh pai leng mohvui kingah thei. Tua leh Israel te hun lai-a amau Walmart khong Kroger khong nei lo ci leng mohvui koi tak pan a ngah uh tam? Thei na. Tua le mana ci bat hi lo ia. Pasian in vantung pan mana pia hi lo maw. Tua pen amau vuisak ding na tua pen gen thei. Eng tuni hiah lawmpa amah Hau Lel ci ni. Amah le innkuanpihte a ding tuuno khat keng zo. Tua hong ken ciangin siampipa in kawngkhak ah amah mu. Tua khit ciang aman hih sak lamah maw, leilu lam ah paipih north. Hih lamah ka koihna uh pen hua lamah gen leng hih siangtho mun ah mi bang gen leh kizai ciang, tua ciang ko hih lamah koih. Ina siampite in pen hua lamah paipih ding. Tua takah siampipa in tuuno la ding. Ina en ding a hoih hiam, hih gawhtak mah hiam maw, Pasian limcin dingin a hoih hiam cih pen en ding. Tua et khit ciangin khukdin aw leh. Amah pen khukdin ding ina, a mawhna pen siampipa tungah gen ni ei na. Hello. Siampipa tungah gen lo. Tuuno tungah a mawhna khempeuh tuuno tungah pulak. Siampipa tawh kisai lo. Ina aman khut, tegel a lu tungah koih ding ina, a mawhna teng tuuno, tuu tungah pulak. Tua khit ciangin, tua hi leh a tuu pen kuan that a i um ta. Siampipa maw, mawh neipa? Mawh neipa. Bang hiam cih leh i mawhna teng Topa Jesu singlamteh tungah that pen mawhna te. Tua ciang amah a man ciangin siampipa in tem pen amah pia ding. Tua ciang pana aman a gawl at ding. Siampipa in pen tua si pen la ding ina, hai sungah kem ding, mun khat ah koih ding. Amah nasep man nai lo. Tun amau tuuno la ding ina, a gil at ding. Bawng mang i lei ciang a gil zangte kilai pen maw. Karan pian e. A gil at ding ina, a gil sunga tua a gil zangte tua, bang le, a sinte, tua gil na, tua sunga omte pen aman la ding ina, siampipa tungah pia. Tun aman upna tawh ama mawhnate maitai ci. Lametna tawh ama pen inn ciah thei ta. Tun hih a sunga tua gilzangte, a sunga om a sinte pen siampipa in la ding ina, ua hal ding. A si pen ciang la tua ki li a aman theh ding ina, a valte pen hiah a nuai ah bua ding. Tua a sa i, a sa pan aman siampipa in tawmcik khat la ding ina tua pen ne ding. Tua hi leh tun dena mawh neipa in ama i pulak, ama i thum mawhna pen tuuno tung pana tun siampipa tungah hong tu ta. Siampipa hih biakbuk sungah lut ciangin tua teng pana tuate limcinna tawh tua mawhnate pen hih biakbuk sungah a siangtho munah tua a namtui halna tau tungah a kiciamtehna limcin. Ina tua pen zingsang, tua zingsang nai 9 le nitak nai 3 kikal pan nisim sep uh. Mawhmai, hih tua Israel te maw, amau innkuan lutang khat upai ina tua pen hih thei. Ina tua pen nisim. A hiang, kum khat ah khat vei bel amau hih lo maw, tua pen sian suan hi, the Day of Atonement tua ni ciang hih lo. Tua le tun Topa Jesu en suk leng, biakbuk a huang sungah en Topa Jesu koici muh thei ding. Topa Jesu a suahna a thei, naupang zate a thei na. Topa Jesu koi a suak? Bethlehem khua mate. Amah tua suak ina, amah pen vantung pan hong paisuk, ka gen ka Bethlehem khua suak. Tua a suak a kipan kum 30 sung pen a pa Joseph tawh na sem, inn lam tua compensate maw, tua na sem a. Tua hi ciang kum 30 a pah ciang a, aman Jordan pu nang pai ina, tua hi ka tuiphumpa Johan tua pan a, amah. Ina hih biakbuk sung dong en suk leng, siampite amau nasep, Levi te amau i a nasep pen amau kum 30 a pan. Topa Jesu zong kum 30 a pah ciang a, nasep kipan ding a. Tui kiphum khit ciang a vantung a Pa tawh nasep, mi cina damsak, mi si thosak, mi gupkhiatna thute tangko a kum 3 le lang sung nasep. Tua khit ciang a sih ding ciang amah Gethsemane huan ah hong pai. Hih meihal tau pen Gethsemane huan a limcing. Bang hang hiam cih leh tun en hih si pen lai in a ki ah tat hi ven maw. Topa Jesu zong Gethsemane huan ah thungen laitak leitung a mawhnate amah tungah koih ciang a gik lua, a lungkham lua ahih ciangin a khua ul bek hi lo, si zong ta. Ina, tua ni a zing ciangin galkapten Jerusalem i saklam, north lamah paipih ina, tua vekah amah singlamteh tungah kikhai. A kikhai a zingsang nai 9 a kikhai ina, a si a nai thei om na, nai 3. Tak nai 3 a man a nuntakna na kiam om. Ina, hih biakbuk en leng, biakbuk pen Topa Jesu hong suak ma kum tampi a kilam hi ina. Israel ten tua gan a gawh uh ciang, ahih ta zong hih siangtho mun sung a lut uh ciang, amau Topa Jesu i hong sep ding pen amau lametna tawh amau na sep. Hiang tun ei a ding Topa Jesu pen hong si khin ta. Tua hi ciangin en Topa Jesu i hong sepsaknate en kik ding ina, tua dan a i lamtak ding. Tun ei pen Topa Jesu dan a vantung pan hong pai hi lo. Tua hi ciangin Topa Jesu thakap en sik thei lo. Tua hi ciangin en Israel, tua Moses te hun lai-a Israel te i thakap pen kisui kisam. Mawh nei hing i cih i kitheih ciang i hamphatna en ganhing puak kul lo. Mawh nei hing cih i theih ciang, i mawhnate i theih ciang en Pasian tungah pulak. Rome a lian 6 a neu 23 ah mawhna i thaman in sihna hi ci. Ahi hang i hamphat dan tua Lai Siangtho pen tua munah khawl lo. Bangci bek hiam cih leh, ahi hang Pasian i hong piak khawngin nuntak tawntungna ahi hi ci. En Pasian Topa Jesu tungtawn a mawh nei i hi hang nuntak tawntungna i ngah theih nadingah Pasian in hong bawl. Mawhna nei ing i cih ciangah en Pasian tungah pulak. Hiah mei om. Tua mei in pen i mawhnate pen hong kangkhia. Hih Daniel sungah tua tangval thum, tua kumpipa i nam melin bia lo ding ci a om ciangah kumpipa a keng a maina mei sungah hal hi pen maw. Lai Siangtho sungin, Lai Siangtho in a pumpi, a puante, a samte in hong kang lo ci. Ahi hang amau tung pana a kangkhiana khat om. Theihna tua. A kihenna khau, a kihenna khau. Paunak sungah bang ci hiam cih leh eite pen mawhna in khau banga hong hen ci. Tua ciang mawh Pasian kiangah i thum ciangah mei pen Kha Siangtho limcing. Pasian Kha Siangtho in tua i mawhna pana hong hen khau pen aman kangkhia ina tun ei suakta ta. I suakta ciangah ciahpah i ut dandan a om pah hi lo lo. Bang hang hiam cih leh hiah khat om lai. A kik a hong pai suk hih pen tuiphumna limcing. Tua Mate sungah zong Nicodemus a kici mi khat in Topa Jesu kiangah nuntak tawntungna ka ngah theih nading bang hih ding ka hiam a cih ciangah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh na suah nik kul ding hi ci. Tua ciangah Nicodemus in tel lo ina bangci bangin hih ulian khat nu gil sungah lut kik thei ding hiam ci dong a ve maw. Tua ciangah Topa Jesu in bang ci, tui tawh ahih ta zong Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh nuntak tawntungna ngah kei ni teh. Paul in zong kei nisim ka si hi ci. A cihnopna nisim amah le amah kithat hi lo. Ama deihnate nial a Kha Siangtho deihna dan a a gamtat tua pen amah le amah kisi, si a cihna hi na. Ei zong i deihnate nial a Pasian deihna dan a i nuntak ciang Pasian Kha Siangtho tawh tui i phum ciangah ei pen naungekte hong suak kik. Tua ciangah naungekte pen amau hih ci om hi ciat lo ve maw. Amau pen a khan theih nadingah an neh. Tua ciangah kikah pen en bangci dan a kha lamah khan thei ding pen a kikah en thei ding ina. Tua i et ma, Marku sungah bang ci hiam cih leh, Marku lian 16 sungah Topa Jesu ama si a a thawhkik khit ciang a nungzuite tawh kiho in ah vantungah a Pa i taklamah tu hi ci. Tua in ah, pai lian la Topa Jesu thukna en, tua ma dot nop vilvel khong om le. Kei le man na zaih nop le zong kingai maw. Mawh nei pangkem tuuno a man bang o ci leng, ama dam sung kimang maw, bang hong tan kha ding? Ama dam sung kimang lo in ah, hih pen, tua mawh nei cih a phawk uh ciang tun, tua mawh nei pa bang a gawt khit ciang a, tua khit ciang, tua khit ciang mawh nei ing cih a phawk khit ciang a, tua ciang a aman gawt khit. Tua ciang a innkuan khat a, khat vei bek hi lo in ah, tua kisap dandan a. Mai milim i gel pen kua le kua hi ding? Hih lamah pen siampi Monglokte limcing maw. Tua khit ciang hua lamah pen Israel hun lai-a mipite. Tua zingsang nitak biakpiakna si pen tua khit ciang tua kikal a hi, tua mawh neite thumna si pen amau hi a bua. Ahi hang a sa ne, tua sa tawh a hun pen a mawhna tua sungah limcin. Tua le, kikal pai kik dia siangtho mun ah. Le, pai ni le. Hi, lum ha.